Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Puilano koktwma thumnairokno belai kheno hambai tei kha kaham yapharo. Tini chwng chini Kachamadi amchaini chini lukurok kwbangma dal bidal party ni chini Bubagrani thansani khorang yachagwi, Bubagrani kubui samungno hamjagwi, Bubagrani chini dophani bagwi choba khai tongmano logi rinani bagwi chini amchaini o Kachamati amchaini joto nukhungni lukurok chini Bubagrano logi rina bagwi tiyar wnglaijak tei jotono thansa wnglaijak tei bwskango Bubagrani thansani khorangno kwplai khlaina bagwi joto pal khlaiwi sal nuklaina bagwi tini chini o Kachamati amchaio tini jotono Tipra Motha o join khaibaikha tei tini o Tipra Motha join khaipainairokno ang kha kaham bai Tipra Motha wngwi Bubagra wngwi borokno kha kaham.